tervitus siis kõigile ka minu poolt. Mul on tõesti väga hea meel näha, et kallil teisipäeva õhtul teid on nii palju siin. Aitäh teile. Mina olen Anni Martin, ma olen Muinsuskaitseameti ehituspärandi valdkonna juht, aga täna siin teie ees sellepärast, et ma olen ka Tartu Muinsuskaitseala kaitsekorra koostamise töörühma juht. Ja muinsuskaitsealasid Eestis on praegu täpselt 12 ja käib töö selle nimel, et saaks ka 13. Et parasjagu käivad tööd siis Sillamäe muinsuskaitseala moodustamise osas, et Sillamäe on siis just nimelt see, mida Leele ütles, et see mitte võib-olla nii armastatud stalinism, aga Sillamäe igal juhul päevakajaline. Ja selleks, et nende muinsuskaitsealade kaitsekordade protsessi kuidagi pisut tasakaalustada või kuidagi ohjata nende koostamist, sest et neid on tõesti 12 tükki. Oleme me jaganud need erinevad muinsuskaitsealad esialgu kahte etappi. Tartu on kenasti esimeses etappis. Alustasime töid siis selle aasta, eelmise aasta sügisel ja nendest esimese etappi muinsuskaitsealadest on Tartu ka väga eriline selle poolest, et Tartus on meil haldusleping, mis tähendab seda, et Tartu muinsuskaitsjad istuvad meil linnavalitsuses, mis on hästi mugav linnakodaniku jaoks ja mis on kindlasti kaasa aidanud ka sellele, et muinsuskaitse on hästi kättesaadav ja ligipääsetav ja arusaadav Tartus. Ja kui nüüd korraks põgusalt rääkida, siis veel üldse sellest, et mis hetkest need muinsuskaitsealasid moodustama hakati, siis nende loomine ulatub siis tagasi 60-ndatesse, kui tekkis tegelikult selline väike trots seniste harjumuspäraste linnastruktuuride lammutamise vastu. Tuli vabaplaneering, tulid uued tuuled planeerimises ja sellega seoses siis ka vastupanu või siis soov seista selle senise harjumuspäraste pärase elukeskkonna eest. Esimene muinsuskaitseala, mis moodustati, siis oli 66. aastal Tallinnas, aga 73. aastal juba Pärnus ja paljudes teistes väikelinnades. Ja muinsuskaitsealade moodustamine ei ole selline lõplik protsess. Et nagu te näete, on ka 87. aastal leitud üles Rebala. Leitud üles, et see on üks nendest unikaalsetest väärtustest, mida hoida ja väärtustada. 95. aastal Valga ja praegu siis töötame Sillamäe nimel. Iga uus muinsuskaitseseadus, mis on muutnud selliseid põhimõtteid muinsuskaitsealadel toimetamisega, on toonud kaasa ka uued reeglid või selliste reeglite ülevaatamise. Seni on siis reeglid nimetatud põhimäärusteks. Nüüd uus seadus, mis hakkas meil jõustus meil 1. mais 2019, ütleb, et edaspidi me nimetame neid reeglid või juhendeid, kuidas muinsuskaitsealal toimetada siin ehitamisel või ka väärtuste hoidmisel. Et nüüd me nimetame neid kaitsekordadeks. Ja praegu siis kehtiv kaitsekord pärineb Tartus 2004. aastast. Ehk siis tegelikult see on ka nagu selline tore ajaline perspektiiv. Ikka tuleb aegajalt otsa vaadata sellele, mis on seni juba tehtud, vaadata, mis on läinud hästi, analüüsida, kus võib-olla ei ole nii hästi läinud ja sellepärast on see osa sellest normaalsest protsessist. Küll aga me teeme neid muinsuskaitseala kaitsekordasid seekord pisut teisel viisil, et ühiskond on arenenud. Meie ootused sellele, kuidas asju tehakse, on kõigil pisut teissugused kui 15-20 aastat tagasi. Ja nii oleme siis, on ka muinsuskaitseamet asunud need kaitsekordasid koostama mitte üksi ja eksperdikeskselt, vaid kaasates nii kohaliku omavalitsuse, omanikud, kogukonnad kui kõik huvilised. Ja seda me teeme selleks, et ühiselt läbi rääkida, mis on siis need kaitseala eesmärgid, mis on seni hästi töötanud, mida me saame kaasa võtta, kas on midagi, milles osas me peaksime nagu sihikut veel sättima, kus on need mure ja probleemkohad, millega me peaksime just praegu tegelema, et järgmised 10 või 20 aastat läheks ladusamalt. Ja selle protsessiga me tahaksime siis saada paremat koostööd nii ameti, omanike kui ka omavalitsuse vahel, teadlik omanike, aga samuti me tahame ka senisest enam esile tuua tõesti iga muinsuskaitseala erilisuse, et need reeglid või dokumentid ei oleks sellised copy-paste tekstifailid, vaid et nad ikkagi mõtleksidki läbi, et kas ja kuidas jõustada iga muinsuskaitseala erilisust. Samuti tegeleme ka arheoloogiapärandiga. Ja selleks, et seda kõike teha sel viisil, nagu ma just rääkisin, on igale muinsuskaitsealale loodud oma töörühme. Et
Selles töörühmas on siis kohaliku omavalitsuse, muinsuskaitseameti esindajad ja eksperdid. Et ma tean, et täna on siin mitmed töörühma liikmed saalis, et kas te korraks võiksite püsti tõusta. Siis kõik näevad, et ekspertides siis Leele Välja arhitektuuriajaloosana, Mart Hiob linnaplaneerija ja kogukonnaliikmena, Indrek Ranniku üldplaneeringu ja arenguteenistuse juhatajana, Egle Tamm muinsuskaitse spetsialistina ja meil on veel ka Tõnis Harjus ja muinsuskaitse ametit esindan siis mina. Ja meil on ka Ave Elken, kes peaks olema ka... Vabandust, jah, loomulikult linnaarhitekt. Ja Ave Elken on meil ka seda aitamas seda töörühma juhtida. Ja seal see loogika või see üleses protsessi loogika seisnebki siis selles, et töörühm siis võtab aluseks ekspertteadmised, vaatame üle varasemad arhiiviuuringud ja uuringud, samuti teeme ise uusi uuringuid ja kaasame ja see sisend, mis tuleb nagu läbi kaasamise suurte avalike arutelude või ka laiendatud töörühmade näol, on siis samamoodi see väärtus, mida me võtame kaasa. Kaitsekorrad koostatakse avatud menetlusena, mis siis on arusaadav, kui ma ütlen, et see on samamoodi nagu üldplaneeringu või detailplaneeringu menetlus, mis tähendab seda, et protsessis tekib siis üks hetk see koht, kui see dokument on avalikul arutelul, avalikul väljapanekul, avaliku väljapaneku ajal on kõigil huvilistel võimalus kaasa rääkida, anda oma tagasisidet siis nii ettepanekute kui ka vastuvõidete näol, et selle avaliku väljapaneku järgselt siis räägime me need läbi ja sealt liigume edasi. Mõne aja pärast ma räägin natuke sellest protsessist ka lähemalt. Aga isenesest see kaitsekord ei ole tõesti midagi muud kui juhised, suunised muinsuskaitsealal toimetamisel. Selles mõttes see sisu jääb ikka samaks, et me räägime kõigepealt ära, et mis on need muinsuskaitseala piirid, mis on see nimetus, mis on need kaitse-eesmärgid, muinsuskaitseala eesmärgid laiemalt. Aga siin on nüüd ka kaks sellist olulist sisulist erinevust võrreldes siis seniste põhimäärustega. Esimene kõige suurem muutus on see, et muinsuskaitsealadel tuleb igale ehitisele anda nüüd oma väärtusklass. See on natuke sarnane protsess kui miljöaladel. Seal on samamoodi hooned jagatud siis sõltuvalt miljööala iseloomust erinevatesse rühmadesse, nii teeme ka vanalinnades. Ja see eesmärk on see, et kui seni on kõik hooned muinsuskaitsealal just kui ühesuguse väärtusega, et kõigil kehtivad samad menetlused nii-öelda. Et kui sa tahad stalinistlikul majal või uus hoonel akned vahetada või mingit muudatusi kavandada, siis sa teed seda võrdväärselt 17. või 18. sajandi hoonega, mis kindlasti ei ole nagu mõistlik. Ja teiseks kõige suuremaks muutuseks on see, et me peame siis välja selgitama need interjörid, mille puhul muinsuskaitse edaspidi sekkub ka interjöri muudatustesse. Teistel juhtudel siis alati võib küsida nõu, aga otses sellist laus interjöride kaitset enam ette nähtud ei ole. Ja ma ütlesin, et Tartu on siis esimeses nii-öelda laines, kus me nagu proovime ja katsetame, kuidas nende kaitsekordadega edasi minna. Ja siin ongi niimoodi, et veel see esimene etapp jaguneb veel omakorda väikeseks rakukeseks, kus siis on Tartu, Pärnu ja Kuressaare, mille põhjal me praegu kõigepealt proovime üldse nagu aimu saada, et mitmeks osaks nii-öelda või mitmeks rühmaks need joonet tuleb jagada. Ja praegu meile tundub, et esialgu vist viieks. Et mälestised on ja jäävad, tõsi küll me vaatame mälestised üle, et kui on mõni mälestis, mille puhul on kaitseal ainult fassaad, et siis võibolla on nagu mõistlik öelda, et ta on tegelikult nii-öelda A-klassi hoone, et kui see mälestise staatus nagu midagi juurde ei anna. Aga siis järgmine klass siis ongi need nii-öelda A-kategooria hooned või väga väärtuslikud hooned, mis loovad seda muinsuskaitseala väärtust. Need on siis põhiliselt ka loomulikult vanuseväärtusega hooned ja iseseisva arhitektuurse väärtusega hooned. Siis on tõesti ka selles väga väärtuslikus hooneklassis veel eraldi need hooned, mille puhul on suudetud tuvastada, et neil on väärtuslik interjör või ka väärtuslikud interjöri detailid, mille puhul me tõesti tahame kaasa rääkida ka edaspidi.
B-kategooria hooned on sellised miljööd loovad hooned, natuke tagasihoidlikumad, võib-olla mitte nii iseseisvalt ja suurejoonelised. Ja C-kategooria hooned on siis need, millest Leele siin viimati pikalt rääkis valdavalt, ehk siis ehitised, mis otseselt ei kanna muinsuskaitseala väärtusi. Need on ehitised, mille pärast seda muinsuskaitseala ei ole loodud. Need on ka ehitised, mis on loodud siia hiljem, kui muinsuskaitseala on loodud. Ja nendel on sageli jääda, et nad kas on mastaabilt liiga suured või liiga väikesed, või nad ei järgi vanaline ehitustraditsiooni või nad on kuidagi muud moodi pisut dissonansis. Ehk siis hästi kiirelt ja põgusalt me nende väärtusklasside teemadel me tahaksime teha teiega teise avaliku ürituse või sellise proovimised, kas me oleme jõudnud õigesse kohta selle aasta juunis, et siin me nagu väga pikalt ei peatu, aga üldiselt on nii Tartus, Kuressaares kui Pärnus selge, et päris lihtne on nagu määrata hooneid A-klassi hooneteks, kui neil on manuseväärtus. Oluliselt keerulisem on nende hoonetega, mis on justkui natuke vales kohas, natuke valema staabiga. Neil on isegi võib-olla mingisugust iseseisvat arhitektuurset väärtust, aga nad ei kanna justkui selle ala linnaehitusliku loogikat. Ja tõesti nii nagu ka Leele ütles, et tõenäoliselt kõige suuremaks väljakutseks on ka siis määrata väärtusklassid uuse ehitistele. Lisaks sellele me analüüsime ka kinnistu struktuuri, sest ajaloolised krundid on alati olnud üks nendest väärtustest, mida muinsuskaitseala kaitstakse. Aga me tahaksime tuua nähtavaks, nii nagu Tartu linn on teinud ju supilinna näitel, mis on siin teie poolt parempoolne vaade, et ikkagi tuuagi välja, et milline on see osa sellest ajaloolisest krundistruktuurist, mis on ajalooline ja mis on selle võrra väärtuslik ja kus seda väärtust tuleb hoida. Ja ajakavast rääkides, alustasime siis 2019 sügisel, töörühma moodustasime detsembris, lähtulesanne koostasime siis jaanuaris. Nüüd oleme siis esimesel avalikul arutelul, kus me tahame tõesti teiega läbi rääkida, mis on teie jaoks need Tartu muinsuskaitseala väärtused ja eesmärgid. Ja järgmine avalik arutelu, kus me juba tahame tõesti testida teie peal ja teiega koos, kuidas jagada neid hooneid väärtusklassides, tuleb sellaste juunis. Loodame, et kaitsekorra eelnõu valmib siis oktoobris ja avalikustamine toimub siis selle aasta lõpus, avalik arutelu järgmise aasta veebruaris. Ja kui kõik hästi läheb, siis järgmise aasta oktoobris peaks olema dokument kinnitatud ka Vabariigi valitsuses. Järgmine küsimus on see, et kus saada infot. Väga lihtne, Muinsuskaitseametil on koduleht ja kodulehel on meil omaette pesa, kus on meil kaitsekordade kohta omaette lehekülg. Ja need, kes on harjunud käima Tartu linnavalitsuse kodulehel ja ma tean, et neid on palju, siis on ka otse link Tartu linna muinsuskaitse alalehelt meie kaitsekordade lehele. Selle lehel oleme siis toonud ära põguse ülevaate Tartu väärtustest, lähteülesande ja need eesmärgid, kuhu me siis selle kaitsekorraga jõuda tahame. Samuti kajastame siin ka sündmusi, mis on olnud ja tulevad, aga paneme välja ka töögrupi memod, mida oleme arutanud. Lisaks viited alusandmetele töögrupi koosseisule, meediakajastusele ja seotud õigusaktidele. Ja tegelikult ma soovitan kõigil liituda ka Muinsuskaitseameti Facebooki lehega, sest et meil see on hästi aktiivne keskkond, kus me saame jagada nii oma üritusi kui ka oma mõtteid kogu avalikusega. See oli nüüd hästi kiiresti läbikapates minu esitlus ja ma loodan, et teil on küsimusi.